ketika Nabi Muhammad SAW lahir, tidak ada tahun lahir. Maka bila kita ditanya orang, bila tahun Nabi Muhammad lahir, tak ada tahun. Sebab mereka tidak punya tahun. Biasa orang yang tak ingat tahun, dia mengaitkan peristiwa itu dengan apa yang terjadi pada tahun itu. Anak awak yang pertama bila lahir, biasanya mak dia ingat, tapi ayah lupa. Maka bila mak dia ditanya, dia akan jawab, anak saya lahir tanggal 18 hari bulan Mei tahun. Tapi bila ayah dia ditanya, bila anak awak lahir? Selepas Covid lah. Kenapa dia kaitkan dengan peristiwa? Sebab dia tak ingat tahun. Maka Nabi Muhammad SAW lahir tak ada tahun. Tapi kita diingatkan bila Nabi Muhammad lahir, tahun gajah. Tak ada tahun 1, tahun 2, tahun 3. Sebab apa? Tahun gajah. Kenapa tahun gajah? Sebab terjadi peristiwa besar, serangan tentera bergajah. Bila tahun itu banjir, maka disebut dengan Amul Faidan, tahun banjir. Bila tahun itu kesedihan, maka disebut dengan Amul Huzni, tahun duka cita. Maka bila saya ditanya orang, di antara semua tahun, manalah tahun yang Ustaz paling ingat? Tahun Profesor Ejam. Sebab itu tahun yang luar biasa bagi saya. Ini nampaknya Ustaz dah ulang 2 kali ni. Dia memang setiap 5 minit ulang balik. Hafal kaji kerana diulang, kata orang Melayu. Pasal jalan kerana dilalui. Pasal jalan maksudnya jalan tu kalau tak kita lalu, selalu dia akan tumbuh rumput. Maka kita mesti ulang, kita lalu supaya kita ingat dalam fikiran, dalam lubuk hati kita yang paling dalam. Meninggal Nabi Muhammad SAW tak ada tahun. Meninggal Sayyidina Abu Bakar Siddiq tak ada tahun. Berganti dengan Amirul Mukminin Umar Ibn Khattab. Pada masa Umar bin Khattab, pemerintahan Islam dah mula besar, surat-surat berdatangan. Surat dari Koptik Mesir ada tahun. Surat dari Rom ada tahun. Surat dari Persia ada tahun. Maka datanglah seorang gubernur. Nama dia adalah Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Abu Musa al-Ash'ari bertanya kepada Sayyidina Umar ibn Khattab, wahai Amirul Mukminin Umar bin Khattab, ya, kita bila dapat surat dari jiran-jiran kita, kerajaan-kerajaan tetangga kita, mereka pakai ada nama tahun, ada tarikh, kita pula tak ada tahun. Kita malulah. Nanti bila orang tanya, takkan kita buat tahun banjir, tahun kebakaran, tahun sakit, tahun susah. Kita nak buat tahun apa ni? Maka Sayyidina Umar bin Khattab kumpulkan semua sahabat-sahabat senior yang tua-tua, kibarus sahabat, untuk membahas bila kita buat tarikh ini. Ini mengamalkan firman Allah, wa amruhum syura bainahum. Mereka bermesyuarat untuk menentukan suatu perkara yang penting. Sahabat-sahabat sekalian, silalah bagi pendapat. Kita nak mulakan tahun Islam ni bila tahun yang pertama? Masing-masing bagi idea dia. Ada idea? Ada. Macam mana? Macam mana kalau kita mulakan tahun kita tahun 1 ketika Nabi Muhammad lahir? Kalau tahun 1 kita tahun Nabi Muhammad lahir, maka sebenarnya kita sekarang bukan 1446, tapi 1446 tambah 40 tambah 13. Berapa tu Ustaz? Banyak. Tapi tak semua bersetuju. Kata yang tak bersetuju, kalau kita buat tahun Islam itu masa Nabi lahir, ingat, Nabi lahir tidak ada yang berubah. Yang minum khamar mabuk, yang buat maksiat zina, mohon maaf, yang membuat riba, maka kelahiran Nabi tak ada perubahan. Okey, kalau begitu pendapat idea yang pertama ni tak boleh pakai. Ada yang lain? Saya, kata sahabat, apa idea awak?
Bagaimana kalau tarikh Islam kita mula manakala wahyu turun, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaqin, Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalami 'allamal insana ma lam ya'lam. Rupa-rupanya yang kedua ni pun tak boleh pakai. Sebab apa? Sebab Quran turun, wahyu turun, orang Makkah tak ada yang berubah. Mereka minum khamar, mereka buat riba, mereka makan haram, mereka menyembah berhala. Selepas itu ada lagi, kata sahabat, bagaimana kalau kita buat tahun 1 ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Ketika meninggal itu kita buat tahun 1. Alhamdulillah, idea ni tak dipakai oleh Umar bin Khattab. Bayangkan kalau masa Nabi meninggal tahun 1, tiap tahun menyambut tahun baru Islam kita menangis. Nama tahunnya bukan tahun hijrah, tahun takziah. Sebab meninggal Nabi. Marilah kita mengenang meninggalnya Nabi, menangis semua, sedih, umat Islam pun jatuh rendah. Lalu kemudian datanglah Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, karramallahu wajhah. Kata Sayyidina Ali, bagaimana kalau tahun pertama kita ambil dari hijrah, pindahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kota Makkah ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Apa kata Sayyidina Umar? Al-hijratu tufarriqu bainal haqqi wal batil. Idea datang Sayyidina Ali dipersetujui oleh Sayyidina Amirul Mukminin Umar ibn al-Khattab. Bersepakatlah semua sahabat. Itulah maka tahun kita, tahun Islam, disebut dengan tahun hijrah. Sebenarnya pelajar-pelajar, penuntut-penuntut semua dah tahu cerita ini berulang. Lalu kenapa Ustaz ceritakan lagi? Saya sebenarnya bukan nak bagi tahu kepada penuntut-penuntut pelajar semua, sebab yang menonton ini bukan setakat di Unimel saja. Ini semua orang di kampung saya pun sedang menengok. Sebab apa? Kita sekarang streaming dan nanti boleh ditonton melalui channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, and comment. Bahawa masyarakat kita yang tak tahu, kita bagi tahu. Kenapa nama kita ni hijrah? Sebab hijrah itulah yang membezakan mana yang hak, mana yang batil. Apa makna hijrah? Hajara. La yahillu li muslimin ay yahjura akhahu fawqa thalathin. Tidak boleh, tidak halal bagi seorang muslim ay yahjura, meninggalkan akhahu, saudaranya, fawqa thalathin, lebih dari 3 hari. Jadi makna hijrah itulah meninggalkan. Kenapa hijrah? Sebab mereka meninggalkan kota Makkah Al-Mukarramah menuju Al-Madinah Al-Munawwarah. Rupa-rupanya 1446 ini bukan hanya setakat hijrah Nabi Muhammad SAW, tapi bagi Ustaz Abdul Somad, hari ini 1 Muharram, ini juga hari hijrah. Hijrahnya, jangan tepuk tangan dulu, belum. Hari ini Abdul Somad hijrah dari Riau menuju University Islam Melaka. Nah, jadi hijrah ni Masya Allah. Saya esok tetap balik ke rumah. Makna hijrah ni pindah kepada tempat yang lebih baik, di tempat ulama dihormati, di tempat Islam bermartabat, di tempat orang menjaga marwah Melayu. Insya Allah Allah menjaga Melaka, menjaga Unimel menjadi tempat belajar agama Islam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Itu hijrah. Macam mana perjalanan hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bermula daripada hari Khamis. Hari Khamis berkumpullah semua ketua-ketua kabilah-kabilah kafir musyrik. Mereka berkumpul di satu tempat namanya Darun Nadwah. Dar rumah, Nadwah berkumpul. Darun Nadwah tempat rumah berkumpul. Yang membina Darun Nadwah ini namanya Qusay. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anak Abdullah, anak Abdul Muttalib,
anak Hasim, anak Abdi Manaf, anak Qusay. Jadi Qusay inilah yang membina Darun Nadwah. Apa tajuk perkumpulan mereka di Darun Nadwah pagi Khamis itu? Tajuknya bagaimana membunuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dia sudah rosakkan persatuan orang Makkah. Yang selama ini mereka minum khamar, hari ini mereka tak boleh duduk bersama. Yang selama ini mereka menyembah Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Tauhid, Naham, hari ini mereka dirosakkan dengan tauhid. Maka Muhammad sallallahu alaihi wasallam mesti dibunuh. Mereka pun berkumpullah bersama. Bagaimana cara menghalau, membunuh Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupa-rupanya orang kafir musyrik ini pun bermusyawarah juga. Yang jadi kepimpinannya saat itu seorang lelaki bernama, dia yang selalu disebut dengan Abu Jahal. Nama dia adalah Umar bin Hisham. Hebat Umar bin Hisham ini, sampai-sampai Nabi pernah berdoa, Allahumma a'izzal Islam bi Umarain. Ya Allah, kuatkan Islam ini dengan dua Umar. Umar yang pertama Umar bin Khattab, Umar yang kedua Umar bin Hisham. Lalu kemudian ketika Nabi SAW menceritakan bahwa mereka berkumpul di situ, kata Umar bin Hisham, Abu Jahal bertanya, apa pendapat kamu bagaimana cara membunuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kata yang pertama, bagaimana kalau Muhammad ini kita buang jauh supaya dia tidak mengkacau kita di kota Makkah ini, supaya kita boleh minum khamar, kita boleh buat haram, kita boleh menyembah berhala, kita buang dia jauh-jauh. Tapi rupanya tidak semua bersetuju. Yang satu mengatakan, Muhammad SAW ini orangnya dia berpengaruh, dia ada karisma, dia ada hebat. Kalau nanti dia pergi ke tempat yang jauh, di tempat yang jauh itu dia banyak pengikut, nanti dia akan kembali ke Makkah, maka kita boleh mati semua. Jadi kalau begitu jangan kita buang dia, kita biarkan saja dia di Makkah. Adakah idea lain yang boleh diterima untuk membunuh, menghalau Muhammad SAW? Kata yang lain pula mengatakan, bagaimana kalau kita masukkan dia ke dalam jeruji besi, kita ikat dia, kita letakkan di samping Ka'bah, jangan bagi makan, jangan bagi minum. Nanti bila dia mati kering, maka selesailah, tamat riwayat dia, kita pun akan hidup selesa di Makkah. Rupa-rupanya pendapat ini pun tidak dipersetujui. Sebab apa? Sebab di sekeliling Makkah ini banyak pengikut Muhammad SAW. Kalau mereka menengok ada orang pemimpin mereka dikurung, dijemur, tak dibagi makan, tak dibagi minum, mereka semua akan adakan revolusi, mereka akan melawan dan mengamuk. Selepas itu pengetua sidang bernama Umar bin Hisham Abu Lahab, Abu Jahal tadi berkata, kalau begitu saya pula ada idea. Bagaimana caranya? Bagaimana kalau pemuda-pemuda dari setiap suku kita ambil, siapa pemuda yang paling kuat tangannya, kita bagi dia pedang, masuk ke rumah Muhammad SAW di waktu malam. Selepas itu dia cincang, potong, pancung kepala Muhammad SAW, maka dia akan mati. Rupa-rupanya pendapat ini pun tak boleh diterima. Mereka takut kerana Muhammad SAW bukan manusia biasa. Dia orang yang terhormat dan mulia. Muhammad, anak Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hasim, anak Abdi Manaf, anak Qusay, keturunan Adnan, cucu cicit Ismail, anak Ibrahim alaihissalam. Ini kalau sampai dibunuh, maka satu puak suku ini akan mengamuk membalas dendam. Berat. Akhirnya mereka berpikir bagaimana supaya masalah ini selesai. Kalau yang membunuh 3 orang, 3 akan dicari. Kalau yang membunuh 5 orang,
5 akan dicari. Kalau begitu bagaimana caranya? Kita bunuh bersama-sama supaya tak ada yang dicari, karena semua ikut membunuh. Itulah idea yang paling hebat. Kenapa? Kalau buat salah satu orang, satu yang akan ditangkap. Tapi kalau semua membuat salah, tak ada yang boleh ditangkap. Itu namanya membuat salah berjamaah. Maka dikumpulkanlah semua pemuda dari setiap suku. Dari suku ini satu pemuda, dari suku ini satu pemuda, dari bani ini satu pemuda, dari kabilah ini satu pemuda. Semuanya mengirimkan pemuda yang paling kuat tangannya, paling panjang pedangnya, untuk memancung kepala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada waktu malam mereka pun masuk ke dalam rumah Nabi. Mereka akan masuk dan akan memancung. Pada malam itu Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar. Itulah yang diceritakan dalam surat Yasin. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Nabi keluar rumah, mereka tak boleh menengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini yang kita baca tiap malam Jumat ini bercerita tentang Nabi keluar rumah. Jangan dibaca supaya pensyarah tak nampak kita bila masuk kelas. Ada setengah pelajar dia datang terlambat, dia cuba nak baca wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalf. Kata pensyarah dia, awak baca itu, saya pun baca itu juga tadi. Jangan dibaca bila ada polis. Kata polis, saya pun baca juga itu ayat sama. Dari mana Nabi Muhammad SAW tahu bahwa pagi tadi mereka sudah bermesyuarat, malam nanti mereka akan mengirim pemuda-pemuda belia membunuh Nabi di biliknya? Dari mana Nabi tahu? Rupa-rupanya malaikat Jibril datang bagi tahu. Wahai Muhammad SAW, malam nanti engkau keluar rumah, sebab pemuda-pemuda datang, maka berhati-hatilah engkau. Inilah pentingnya kita mencari-cari tahu, supaya kita tahu, jangan sampai tak tahu dan tak mahu tahu. Alhamdulillah, Ustaz Abdul Somad dah lama tahu akan dibagi anugerah Profesor Ejang ini. Memang lama dah tahu. Adakah malaikat Jibril bagi tahu? Tidak. Tapi ada orang bagi tahu. Alhamdulillah. Rupanya menunggu tarikh 1 Muharram, peristiwa hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi keluar, selepas Nabi pergi, barulah mereka tersedar, macam kena pukau. Selepas itu mereka masuk ke dalam, mereka buka selimut, mereka tengok, rupa-rupanya bukan Nabi Muhammad, tapi Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Mana Muhammad? Kata Sayyidina Ali, saya tak tahu. Mereka mencari. Nabi SAW sudah naik ke atas Jabal Thur. Di atas Jabal Thur, mereka berdua berjalan naik ke atas bersama Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Akan masuk ke dalam lubang batu. Sebelum masuk ke lubang batu, Sayyidina Abu Bakar Siddiq menahan Nabi Muhammad SAW. Wahai Muhammad SAW, jangan masuk ke dalam. Kenapa begitu Abu Bakar? Biar saya yang masuk ke dalam. Kalau di dalam lubang batu ini ada harimau, ada ular, ada kala, aku yang dia gigit, aku seorang yang akan mati. Tapi kalau engkau yang diterkam harimau, digigit ular, maka semesta alam berduka, sebab wahyu tak sampai kepada mereka. Itulah Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar masuk ke dalam, dia bersihkan. Selepas semuanya aman, selesai, bersih, ada lubang di tanah. Abu Bakar duduk di lubang itu untuk menutupi lubang batu kecil. Selepas itu Nabi SAW pun masuk ke dalam. Begitulah Nabi SAW bersama Abu Bakar Siddiq. Andai malam itu Nabi Muhammad bukan bersama Abu Bakar, tapi bersama Abdul Somad, kira-kira apa yang akan dikatakan Profesor Ejang Abdul Somad? Maka dia akan katakan, ya Rasulullah, silalah masuk ke dalam dulu. Sebab kalau engkau yang masuk, ada yang menyelamatkan engkau.
Jibril, Mikail, Israfil, Israel, malaikat-malaikat semua. Tapi bila saya, siapa yang boleh menyelamatkan saya? Abu Bakar Siddiq lebih mendulukan Nabi daripada dirinya sendiri. Itulah mengapa kita selalu menyebut nama dia bulan Ramadan. Apa kata Bilal sembahyang tarawih? Al-Khalifatul Awwal Sayyiduna Abu Bakr Siddiq. Apa kata jamaah? Radhiyallahu anhu. Allah meridai dia. Belum ada universiti yang mengeluarkan degree. Bila awak belajar di sini, nanti dapat degree namanya radhiyallahu anhu. Belum ada. BA ada, Master ada, PhD ada, Profesor ada, tapi radhiyallahu anhu belum ada. Boleh juga kalau Universiti Islam Melaka nak buat. Siapa yang mahu masuk ke dalam lubang batu, siapkan singa harimau 2 ekor. Kenapa? Karena yang diberikan bukan akal, bukan ilmu, tapi nyawa demi untuk menolong agama Allah. Innad dina indallahil Islam. Lalu kemudian Abu Bakar Siddiq duduk kaki dia luruskan. Manakala Abu Bakar Siddiq duduk, datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepala Nabi letakkan di atas paha Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nabi tertidur. Tak lama Nabi Muhammad SAW tertidur, Nabi terjaga dari tidurnya. Kenapa dia terjaga? Air menetes dari atas, tepat jatuh di pipi Abu Bakar Siddiq. Tepat jatuh dari atas di pipi Sayyidina Muhammad SAW. Nabi terjaga. Nabi bertanya kepada Abu Bakar, air apa ni Abu Bakar? Kata Abu Bakar Siddiq, air mataku jatuh ke bawah ya Rasulullah. Kenapa engkau menangis? Rupa-rupanya dari lubang batu itu ada kala yang menyengat, menggigit kulit Abu Bakar Siddiq. Jadi siapa yang nak dapat radhiyallahu an, carilah kala. Kalau tahan tak menangis, boleh radhiyallahu an. Kaki tak dia gerakkan, tangan dia tak gerakkan, dia tahan demi supaya jangan sampai Nabi terjaga dari tidurnya. Itulah cinta, itulah mahabbah, itulah yang sebenar-benar mahabbah. Cinta kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada satu yang tak boleh ditahan. Apa dia? Air mata. Air mata tak boleh ditahan. Sakit boleh ditahan, kaki boleh ditahan, paha boleh ditahan, tangan boleh ditahan, suara boleh ditahan, tapi air mata tak boleh ditahan. Maka ketika itu air mata kasih sayang itulah yang menyebabkan mata selamat daripada azab Allah. Ainani, 2 mata, tidak akan terkena api neraka. Ainani, 2 mata, la tamassuhuman nar, tidak terkena api neraka. Ainun bakat min khasyatillah, mata yang menangis kerana takut kepada Allah. Ainun tahrusu fi sabilillah, mata yang menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata yang menjaga hingga pukul 2, pukul 1 malam menangis, itu selamat. Sekarang banyak juga pemuda-pemuda, pelajar-pelajar, penuntut-penuntut pukul 2, pukul 3 malam berjaga. Kenapa? Manchester United. Begitulah hijrah. Jadi cerita kita ni panjang tentang hijrah ini. Kalau waktu dah habis, mohon Ustaz bagi tahu saya. Kalau segan nak bagi tahu waktu habis, batuk aja 2 kali. Lalu kemudian apa yang terjadi? Mereka 3 malam di dalam. Malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad. Sama macam Ustaz Abdul Somad di Melaka. Saya pun jadual saya di Semenanjung ni setiap datang 3 malam. Malam Sabtu, malam Ahad, malam Isnin. Malam Sabtu di Negeri Sembilan, malam Ahad di Melaka, malam Isnin di Selangor. Lepas itu hari Isnin saya pun akan balik. Jadi Ustaz Abdul Somad selepas dilantik jadi Profesor Adjunct di Universiti Islam Melaka ni, datang tiap tahunkah ke Unimel? Saya datang sebulan sekali mengajar ke Unimel. Selepas jembatan dari Dumai siap. Sebab yang amat berhormat tadi bagi tahu, nanti ada jembatan
10 km bridge dari Dumai, 10 km bridge dari Melaka, lepas itu turun ke bawah tunnel masuk. Siap itu barulah saya mengajar. Sebelum itu tetap datang dalam setahun sekali, panjang umur sehat badan insyaallah, amin ya rabbal alamin. Tak boleh masuk kelas, kita buat kuliah umum supaya apa? Supaya manfaatnya lebih banyak kepada masyarakat kita insyaallah. Panjang umur sehat badan, amin. Sampai mana tadi? Lupa pula. Lalu selepas 3 malam, malam Sabtu, malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, selama 3 malam siapa bagi makan? Selama 3 malam yang membagi makan adalah bernama Asma binti Abi Bakar. Asma, perempuan. Jadi kalau ada orang berkata, apa nih Islam? Perempuan tak pernah diberikan peran. Dia belum baca sejarah hijrah. Perempuan membawa makanan. Itulah mengapa setiap ada program mesti ada perempuan. Sebab apa? Sebab bila tak ada perempuan kita tak makan. Datanglah perempuan Asma membawakan makanan. Nabi selama 3 malam di atas, dia mesti tahu apa cerita yang ada di bawah. Bagaimana ramainya orang Makkah sibuk mencari. Dia di atas, dia tak tahu. Maka cerita di bawah oleh Abdullah. Abdullah malam tidur di atas, bila subuh dia balik turun ke bawah. Dia dengar cerita. Cerita di waktu siang dia bawa naik ke atas. Inilah pentingnya kita tiap hari menengok Instagram dan TikTok, supaya kita tahu sedang di mana Profesor Edjam Abdul Somad. Oh, rupanya dia sedang pergi ke Port Dickson. Selepas itu dia bagi tazkirah di Stadium Hang Jebat. Oh, rupanya dia sedang di sana. Ini pentingnya pemuda belia tahu tentang kehidupan zaman sekarang. Jangan sampai nanti kita tak tahu. Awak dari mana? Saya dari Melaka. Tahu Hang Tuah? Tahu. Siapa dia? Entahlah. Alhamdulillah, kajiannya profesor kita sedang mengkaji, sedang membuatkan research. Saya pun mendengar luar biasa. Ini pentingnya kita ada ilmu. Malam naik ke atas, siang mencari pengetahuan. Tapi mesti ada yang menjaga. Menjaga di bawah. Kalau dia tengok ada orang kafir musyrik nak naik ke atas, bagi tanda bahawa ini ada yang nak naik ke atas. Tapi dia berpura-pura membawa kambing. Namanya Amir bin Fuhairah. Siapa yang tidur di tempat Nabi? Ali bin Abi Thalib. Siapa yang mengawani naik ke atas? Abu Bakar Siddiq. Siapa yang membawa makanan? Asma binti Abi Bakar. Siapa yang membawa berita? Abdullah bin Abi Bakar. Siapa pula yang menjaga di bawah? Amir bin Fuhairah. Inilah pentingnya kita bekerja sama dan sama-sama bekerja dalam sebuah tim. Apakah yang menyampaikan tazkirah ini pahalanya lebih banyak daripada tim social media? Belum tentu. Abdul Somad bagi tazkirah sekali saja. Tapi yang recording, yang merakamkan ini, yang memposting ini, berapa kamera kita ni? Ada yang bagian telinga sebelah kiri saja. 1, 2, 3, 4, 5. Belum lagi yang lain-lain. 5 kamera. Ini hidup ke mati? Alhamdulillah hidup. Sebab saya pernah juga dalam satu program, saya tengok banyak kamera. Sebetulan saat itu tim saya tak ikut. Saya nak upload di sosial media. Lepas tazkirah saya tanya, boleh saya minta rakam recording awak tadi? Kata dia, mohon maaf Ustaz, itu kamera mati semua, kata dia. Tapi tak demikian dengan Universiti Islam Melaka. Semuanya hidup, semuanya share, semuanya berbagi insya-Allah, sehingga manfaatnya lebih banyak. Amin ya rabbal alamin. Maka Nabi Muhammad SAW meletakkan the right man on the right place. Ini memang dia di atas. Saudara letakkan di tempat tidur. Kawan bawa naik ke atas. Kalau boleh memilih, pelajar penuntut sekalian, kalau boleh memilih, nak ikut Abu Bakar Siddiq ke atas atau tidur di tempat tidur Nabi? Bagi yang suka tidur, saya nak tempat tidur Nabi lah Ustaz. Okey. Memang kalau cerita berat naik ke atas, berjalan ke atas,
malam-malam kena gigit kala, masuk ke lubang batu, memang berat. Tapi orang lupa yang tidur di tempat tidur Nabi ini nasib baik orang kafir musyrik buka selimut. Kalau tak buka, potato chips. Apa yang terjadi? Kalau resiko yang diterima lebih besar, berikan kepada keluarga, kepada saudara Sayyidina Abu Bakar Ali bin Abi Thalib. Tapi kalau sahabat, inilah keseimbangan antara saudara dengan sahabat. Itu diajarkan dalam hijrah. Itu mengapa tajuk kita adalah hijrah. Hijrah inilah yang membentuk generasi yang madani. Nanti selepas hijrah baru madani. Kalau tak selesai dalam program ini, hijrah saja dulu. Madaninya tahun depan insyaAllah. Lalu kemudian selepas 3 malam, malam Isnin, Nabi pun bertolak dari Jabal Sur menuju kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Siapa penunjuk jalan? Penunjuk jalannya bukan Jibril. Padahal kalau mau Nabi tinggal minta, ya Allah, kami ingin pergi dari Makkah, kami ingin ke Madinah, tolong kirimkan Jibril, kirimkan Burak. Innama amruhu idza arada syai'an ayaqula lahu kun. Selesai. Tengok Isra Mi'raj. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa. Selesai. Tapi hijrah bukan perjalanan insaniah. Hijrah bukan perjalanan ilahiyah. Isra Mi'raj perjalanan ilahiyah. Tapi hijrah perjalanan insaniah, kemanusiaan. Itulah kenapa hijrah dulu, baru kita boleh madani. Orang yang tak paham hijrah, dia tak boleh paham madani. Berjalan. Yang menunjukkan jalan seorang lelaki, namanya Abdullah ibnu Uraikid, tak Islam, kafir, musyrik, penyembah berhala, Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Tawud, Naham. Tapi kenapa dia boleh tunjukkan jalan? Nabi ingin mengajarkan kepada kita, walaupun tak Islam, walaupun tidak bertauhid, kalau dia tidak berbahaya, kalau dia boleh menjadi penyokong dakwah, dia adalah sahabat kamu. Malam tadi di Stadium Hang Jebat ada orang yang tak Islam dapat anugerah Abdullah ibnu Uraikid, perempuan tak Islam, kerana menerjemahkan daripada jawatan hal ehwal agama Islam Melaka ke dalam bahasa Mandarin. Lama berjalan, jauh perjalanan, banyak yang sudah ditengok, berpuluh kali menghadiri tazkirah 1 Muharram. Baru di Melaka lah saya menengok ada orang tak Islam diberikan anugerah seperti hijrahnya Nabi Muhammad SAW dulu. Ini menunjukkan bahwa Melaka mengamalkan amalan hijrah, bahwa Melaka adalah mengamalkan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak hanya bagi yang Islam, yang tak Islam pun dapat. La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din. Kalau mereka tidak memerangi kamu, walam yukhrijukum min diyarikum, mereka tidak membunuh kamu. Ada mereka memerangi kamu? Tak ada. Ada mereka menghalau kamu dari kampung halaman kamu? Tak ada. Kalau mereka tak melakukan 2, balas 2. Antabarruhu, buat baik kepada mereka. Wa tuqsitu ilaihim, bersikap adillah kepada mereka. Malam tadi kita menengok secara nyata, ayatnya dah lama kita baca, hadisnya kita dah banyak hafaz, tapi baru malam tadi kita menengok di Melaka. Tentulah itu kerana pemikiran daripada profesor-profesor pensyarah kita daripada Universiti Islam Melaka. InsyaAllah, mudah-mudahan ini menjadi pesan dakwah, terbuka pintu hati orang untuk bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Mereka terus berjalan sampai jauh perjalanan. Tiba-tiba dari jauh ada seorang yang mengejar. Dia kejar Nabi. Nabi bersama Abu Bakar berdua. Abu Bakar Siddiq menengok ke belakang. Itu debu naik ke atas. Biasa kalau debu gurun pasir naik ke atas, maknanya ada kuda yang kencang mengejar dari belakang. Kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ya Rasulullah, nampaknya ada orang mengejar kita dari belakang. Rupanya memang betul seorang lelaki dengan menunggang kuda, dia mengejar dari belakang. Sampai mendekat ke Nabi, kaki kudanya jatuh ke dalam pasir. Kuda berguling, dia pun terjatuh.
Lelaki itu namanya Suraqah bin Malik. Selepas itu Suraqah berkata, kata Suraqah, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku mengejar engkau karena orang Makkah memberitahu siapa yang boleh membawa kepala Muhammad hidup atau mati, dia akan diberi 100 ekor unta. Berapa ringgit 100 ekor unta? Tanya kepada yang baru balik haji. Siapa yang boleh memancung kepala Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan diberi hadiah 100 ekor unta. Itulah yang aku kejar engkau. Seumur hidup Suraqah bin Malik tak pernah jatuh dari untanya, tak pernah jatuh dari kudanya, tapi saat itu dia jatuh. Kata Suraqah bin Malik, hari ini aku tersedar bahwa yang ku ikuti ini bukan manusia biasa, engkau adalah Rasul utusan Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu kata Suraqah bin Malik, apa yang engkau inginkan dari aku wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kata Nabi, satu saja, aghib anna, sembunyikan cerita tentang kami. Suraqah bin Malik balik ke kota Makkah Al-Mukarramah seakan-akan tak pernah terjadi apapun. Dia biarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pergi. Apa pelajaran yang boleh kita ambil? Ada orang yang berangkat dari rumahnya ingin membunuh Nabi, ingin memotong kepala Nabi, tapi balik membawa hidayah Islam. Berapa banyak orang yang berangkat dari rumahnya, bismillahi tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwata illa billah, tapi baliknya bukan membawa hidayah. Dari perjalanan Suraqah bin Malik, berapa banyak pelajar penuntut yang berangkat dari rumah dibekali uang untuk belajar. Engkau mesti belajar, ambil BA, ambil master, ambil PhD, balik ke rumah membawa bini anak 3. Tak salah, bukan salah, tapi belajar terus juga. Ingat, yang baik dari rumah mesti kita bawa lebih baik. Senangkan orang tua, bahagiakan, jangan buat mereka kecewa. Suraqah bin Malik niatnya tak baik, ingin membunuh, ingin memancung kepala Nabi, tapi dia balik membawa hidayah Islam. Suraqah balik ke Makkah, Nabi teruskan perjalanan. Ketika perjalanan diteruskan, mereka pun kehausan, habis air minum. Biasa tradisi orang Arab, kalau singgah di tempat pengembala kambing unta, boleh minta air susu kambing, boleh minta air minum. Memang sudah begitu tradisi mereka. Lalu kemudian mereka pun singgah ke tempat pengembala kambing unta. Lalu mereka pun minta, wahai penjaga pengembala kambing, ya, boleh kami minta air susu kambing sebab kami kehausan? Boleh. Lalu kemudian dia berkata, ini musim panas, kering, kambing kurus, tak ada air susu. Disitulah nampak mukjizat Nabi Muhammad SAW. Nabi mendoakan, Abu Bakar mengambil, dapatlah cukup 1 gelas. Lalu kemudian 1 cawan, Abu Bakar membersihkan bagian bawah. Kenapa Abu Bakar membersihkan bawah? Dia tak ingin ada pasir yang jatuh ke kain Nabi. Pasir yang ada di bawah cawan pun dia jaga supaya tak jatuh ke jubah Nabi. Begitulah Abu Bakar Siddiq. Jangankan nyawa Nabi, jangankan orang kafir musyrik menghunuskan pedang ke Nabi, tak boleh jatuh 1 butir pasir ke pakaian Nabi. Lalu selepas itu Nabi pun meminum. Saya sebenarnya nak tunjukkan macam mana minum tadi, tapi kerana ini tidak air susu jadi tak boleh jadi contoh. Tadi malam dalam sudah minum tadi teh tarik. Ini air putih. Memang ustaz-ustaz guru yang bagi tazkirah elok dibagi air mineral, jangan bagi air manis. Sebab apa? Sebab leher dia panas. Kalau leher panas dibagi air manis gula, rusak suara. Umur 50, 60 suara sudah tak ada lagi. Yang sihat itu memang mesti begini. Penyakit ustaz-ustaz yang banyak, ustaz banyak tazkirah, tazkirah subuh, tazkirah du'a, tazkirah zuhur, tazkirah asar, tazkirah malam, banyak duduk, banyak minum gula, kena penyakit diabetes, kena penyakit gula. Maka jangan, kalau sayang dengan ustaz, jangan bagi ustaz banyak-banyak air gula. Kalau ada yang sakit gula, bawa ke Melaka, sebab ada hospital. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika Nabi meminum, apa kata Abu Bakar Siddiq?
Fasyariban nabiyyu hatta irtawaitu. Saya manakala membaca kalimah ini macam ada yang hilang. Fasyariban nabiyyu hatta irtawaitu. Nabi minum sampai hausku hilang. Yang minum siapa? Nabi. Yang hausnya hilang siapa? Abu Bakar. Saya yang tak paham nahu kan? Fa'ilnya siapa? Fasyariban nabiyyu hatta irtawaitu, sampai hausku hilang. Yang minum Nabi. Kenapa haus dia hilang? Sekarang coba saya minum. Bismillahirrahmanirrahim. Haus siapa yang hilang? Haus saya hilang. Kalau saya berjalan berdua dengan yang amat berhormat, lalu kemudian beliau minum, maka saat menengok beliau minum, saya akan katakan, ketika menengok yang amat berhormat minum, hausku merajalela. Ketika menengok profesor minum, hausku menjadi-jadi. Tapi Abu Bakar Siddiq, dia sudah sampai pada tingkat ukhuwah. Itulah puncak daripada mahabbah, ukhuwah, mahabbah. Menengok nikmat orang, terasa diri kita sudah dapat nikmat. Dan itu saya yakin dan percaya, semua yang hadir ini, saya tengok dari senyumnya, dari gelak tawanya, semuanya berbahagia. Betul? Padahal yang dapat Profesor Edjam Abdul Somad, tapi mereka semua ikut berbahagia. Maka sudah sampai pada tingkat mahabbah Abu Bakar Siddiq. Tinggal disengat kala saja lagi yang belum. Mahabbah, cinta, ukhuwah, ini hijrah. Jangan cerita madani kalau belum mampu bercerita tentang hijrah. Ini maka kita bahaskan tentang hijrah ini sedetail-detail, sekecil-kecilnya, sampai pada masalah yang amat sangat halus, lataif daripada hijrah Nabi Muhammad SAW. Lepas minum mereka teruskan perjalanan. Sampai di perjalanan masuk waktu Isya. Mereka salat Isya, jamaahnya 70 orang. Macam mana ada jamaah 70 orang? Bukankah waktu itu yang Islam hanya Nabi dan Abu Bakar? Mereka pertama kali keluar dari kota Makkah, pergi ke Taif, dihalau, dilempar dengan batu. Mereka pertama kali lalu di jalan ini. Macam mana 70 orang masuk Islam? Ini maknanya, walaupun nyawa di ujung tanduk, walaupun kita ingin dibunuh orang, berdakwah jangan sampai berhenti. Mereka sampai ke kampung, berjumpa dengan orang kampung, mereka bersyahadat, mereka ajak sembahyang. Macam mana mereka menghafaz iftitah, macam mana mereka menghafaz Al-Fatihah, macam mana mereka menghafaz doa-doa sembahyang. Orang Arab hafazannya kuat, bahasa ini bahasa mereka. Mereka boleh mendengar, dan andai mereka tidak hafaz, dia boleh baca 7 ayat. Kalau tidak hafaz 7 ayat, bagi mu'alaf yang baru masuk Islam pukul 9. Macam mana dia sembahyang zuhur? Yang tak hafaz 7 ayat, dia ulang bismillah 7 kali. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, sebanyak 7 ayat. As-sab'ul matsani al-Fatihah. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak sah salat bagi orang yang tidak membaca Al-Fatihah. Akhirnya hari Isnin mereka sampai. Nabi lahir Isnin, Nabi hijrah Isnin, Nabi sampai di Kuba Isnin, Nabi meninggal Isnin, Ustaz Abdul Somad balik ke Riau Isnin. Hari Isnin bertolak dari Jabal Sur. Hari Isnin sampai ke Kuba. Di Kuba 4 malam. Malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat. Selama 4 malam satu masjid berdiri. Itulah dia Masjid Kuba. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita sama ke Masjid Kuba nanti insyaAllah. Siapa yang sholat di Masjid Kuba sama dapat pahala macam umrah. Kenapa? Kerana selama di Madinah 6 tahun tak pergi ke Makkah umrah. Mereka datang ke Masjid Kuba 4 hari berdiri Masjid Kuba. Hari Jumat Nabi pergi hari Jumat dari Kuba menuju Al-Madinah Al-Munawwarah. Namanya waktu itu Yasrib, gelap. Yasrib banyak penyakit. Yasrib banyak binatang yang berbisa. Yasrib makna tak baik. Dirubah Nabi namanya menjadi Al-Madinah
Al-Munawwarah, kota yang terang benderang. Nama-nama yang tak baik Nabi banyak ubah. Ada sahabat Nabi namanya Abdul Ka'bah, dirubah Nabi namanya menjadi Abdullah bin Abu Bakar. Ada Abdullah bin Abi Quhafah, itulah Abu Bakar Siddiq. Ada sahabat Nabi namanya Harb, perang, dirubah Nabi namanya menjadi Salam. Ada sahabat Nabi namanya Husain, dirubah Nabi namanya Abdullah bin Salam. Begitulah Nabi merubah yang tak baik menjadi baik. Masya Allah, tabarakallah. Dulu namanya college kecil, tapi selepas 2022 dia berubah menjadi nama yang cantik dan besar, UNIMEL, University Islam Melaka. Alhamdulillah, mudah-mudahan nama ini kekal abadi hingga hari kiamat. Semua orang berdatangan menuntut ilmu ke tempat ini, insya Allah.